Znajecie hižo mint? Nic jenož jako swód zubnie pasty abo żwękaczku, ale samo nowa inicjatywa. Tež w Serbach je mint hižo popuču. Ale što je mint docyła? Mint je jedna od Angele Merkel założona inicjatywa z lata 2008. Słowo mint steji za 4 wone wobłuki. M za matematiku, I za informatiku, N za naturwissenschaften, przyrodowedy, a T za techniku. Wony cíl tutie inicjatywy je przeciwko problemu pobrachowacych fachowców wojować. Na przykład w gospodarstwie, w szulach a w przyrodowiednych technickich powołaniach. Między drugim chcedza też kupowanie w mint przedmiotach wytwarić a skrócić. Od lata 2011 skróca też w osobie wobłuk digitalnych szulów. Ale što woznamienia to za szulu abo studii? Wobłuk mint je mnohostronski, dawaja wiacere puće k powołanskim sektoru. Puć do powołania mint započina so husto hižo w szuli. Gdyż ci przedmioty, kaž matematika a przyrodowieda w osobie leża, położysz w tutym czasu hižo zakłady. Przedmioty maja kompetencje szuloriów w tutych wobłukach spichować a efektywnie stopniować. Potem możesz so rozsudzić, hać wukupowanie započinasz abo studujesz. Što su lepšiny powołaniu mint? Z kmanošćemi, kotrež w mint powołaniu trebaš, masz dobry wulat na dziełowe miejsca w mnohostronskich branżach a to w całym świecie. W przyrównaniu z drugimi powołanskimi smerami są przerezne mzdy w powołaniach mint zwietrza wysokie. Przyczyna za to je, że w tutych wobłukach fachowców o sobie pytają. Dokąd so technologia stanie dalej wujowa, możesz przeco zaso nowe nauknąć, żeż powołanie długodobnie zajímawe dzierży. Branża mint je husto čirjaca moc za technologiskimi nowościami. Z tym se przeco na pulsu czasa a może stano samo na wujczach w obdzielinie mieć, kotreż nasz przychod charakteryzuje. Mnohe powołania mint skicza możność na projektach działać, kotreż może pozytywny wpływ na tożsamość albo w obswiet mieć. Przykład za to je serbski eksperyment Campus Radwor. Spichowali so mint projekt Dorstwo Starszyjskie inicjatywy Radwor a sredki założby za serbski lud. Mimo toho BMI, serbska rycz a kultura w strukturnej zmianie. Zamiarem projekta je założenie a natwa atraktivnego serbskiego rycznego ruma, zwonka swojbu a kubanskich zariadów. Projekt w Radworju by za dzieci przedszkolskie staroby, wszystkie szuleriów od prvného letnika, młodzinu a samo za dorośćenych. Temy tego projekta bysiu technologiski labor, robotika, CD-čišć, technika a kombinowanie z wszelakimi wobłukami mint. Mimo toho poskytčeše so też kreatywny labor. W nim bysiu šiče a ručne dzieło kombinowane z wszelakimi wobłukami mint. Što woznamienia to w przychodzie? Projekty rozsudzacy, zo bychmy do przychoda w usmierenu dorośność natwarili a na świat dobrytka przynesli. Nitko wyższe, zo nie je mint jeno swód zubnej pasty abo żwękaczku.